Ofsaveður skall á af fullum þunga síðdegis í dag. Öllu flugi var aflýst og vegum lokað. Fárviðri var á heiðum og skip leituðu vars. Samgöngur fóru úr skorðum á landinu öll. Ríkislögreglustjóri virkjaði hættustig almannavarna og rauð viðvörun í gildi fyrir allt Norðurland. Víða var þar rafmagnslaust og skólahaldi aflýst. Á annað 100 útköll hafa borist björgunarsveitum. Foreldrar á höfuðborgarsvæðinu sóttu börn sín í fyrrafallinu í dag og örtröð myndaðist í helstu verslunum sem var mörgum lokað fyrr en venjulega. Nýr forsætisráðherra Finnlands yngsti þjóðarleiðtogi heims. Sanna Marin 34 ára og leiðir ríkisstjórn 5 flokka. Stjórnarþingmenn sögðu stjórnarandstöðuna ómerkilega og sögðu málflutning skítlegan á Alþingi í dag. Forseti þingsins vill sýna skemmtilegri mynd af Alþingi en þá sem sýnt var í dag. Gott kvöld. Versta veður sem sést hefur áratugum saman gengur nú yfir landið. Rauð viðvörun fyrir allt Norðurland og þar hefur veðrið haft veruleg áhrif. Samgöngur hafa farið úr skorðum og víða hefur verið rafmagnslaust í dag. Ágúst Ólafsson fréttamaður og Björgvin Kolbeinsson myndatökumaður eru í Eyjafirði. Ágúst, veðrið enn að versna? Já, heldur þessi óhætt að segja það að Ja, svona kannski svona milli 4 og 6 þá fór að gefa verulega í og það enn að versna og ég held að sé kannski það versta eftir í svona kvöld og jafnvel í nótt en hjá mér Gunnlaugur Búi Ólafsson formaður björgunarsveitanna Súlna og Akureyri það kannski búið að vera mest að gera ja utanverðum Eyjafirði vestur hérna Skagafirði Húnavatnssýslu kannski minna hér innst í Eyjafirðinum Jó, við höfum verið svona í hálfgerðu vari hérna inn á Akureyri í dag, þannig að það svona ekki mikið bjátað á hjá okkur, en það búið að vera afskaplega mikið að gera hjá þeim á Dalvík, Siglufirði og Ólafsfirði. Og okkur heyrist að sé á annað 100 útköll í heildinni yfir landið? Það örugglega ekki fjarri lagið. Ég veit það allavega að okkar mannskapur hérna útráði búið að standa í ströngu í allan dag. En nú kannski eins og við tölum þetta að versna, eins og við finnum hérna, það að hversa mikið á okkur. Hvernig búið ykkur undir nóttina? Við erum bara búin að hóa í þann mannskap sem að tiltækur og það við erum með mannskap standandi í húsi og bara sem tilbúin ef að kallið kemur og bara allir tilbúnir og bílar reiðubúnir. Það voru flutti norður snjóbílar og alls konar viðbúnaður þannig að það er gríðarlega mikið undir svona á landsvísu. Það það og sem betur fer held ég bara að það sé allstaðar allir tilbúnir. Það nefnilega það allir tilbúnir að sjálfsögðu og En við vorum aðeins á ferðinni í dag og við skulum sjá árangurinn af flakkinu okkar í dag. Íbúar á utanverðum Tröllaskaga voru fyrsti norlendinga til að finna fyrir veðrinu, en þar tók að hvessa strax í morgun. Veðrið fór svo vestnandi þegar leið á daginn og hefur verið lang vest á vestanverðu Norðurlandi. Þar hafa björgunarsveitir haft í nægu að snúast og útköllum fjölgaði eftir því sem leið á daginn. Samkvæmt upplýsingu sem við höfum frá veðurfræðingunum, þá mest hættan á þessu í Hrútafirðinum. Það strengur sem liggur þarinn, þannig að við höfum sérstakar gætur á Hrútafirði og Húnavatnssýslunni þar í kring. En það nú bara þannig að gangi þessi spá eftir eins og hún í dag, að þá veðri bara allstaðar með þeim hætti að það bara, við höfum ekkert séð neitt þessu líkt áratugum saman. Það mjög hásjávað og óttast báta í höfnum. Svona var ástandi í Siglufjarðarhöfn í dag en vel fyrst með bátunum og Sauðárkróki áhafnir stærstu skipa á vakt borð. Og þegar færðin var orðin hver verst í dag voru fáur á ferðinni nema á velbúnum bílum. Það bara verið að fara að ná í fólkinu á Akureyri sem ekki kostið sér heima. Það bara ótt sverð samt eða þá en það bara vissara fyrir fólk að vera ekkert á ferðinni. Það bara þannig. Skólahald fjall víðast bar niður í dag og verður svo einni á morgun. Svæðisstjóri Rarik segir að nær allir þéttbýlisstaðir á Norðurlandi hafa orðið fyrir rafmagnstruflunum og vegagerðin hætti snjómokstur að mestu þegar komið var undir kvöld, enda búið að loka öllum helstu leiðum. Hvar hefur þú verið að moka í dag? Heyrðu, við erum búin að vera að moka í Eyjafjörðinn allan og alveg allt malbikið og svo erum við búin að moka út á Grenivík og ströndina og bara gengið ágætlega. Hrossabændur fóru í það strax í gær að koma hrossum sínum í var undan veðrinu og hér í bóndin á Garðshorni í Hörgárdal að gefa hestum heima við bæ. Já, þau eru náttúrulega komin á gjöf öll fyrir svolítið síðan
En það bara þau hafi nóg, alltaf nóg hei hjá sér í svona veðri. Þá finna þau, þeim verður ekki kalt, sko. Ja, það þarf ekki að óttast þau. Nei, ekki meðan að girðingarnar hanga upp úr. En það náttúrulega ef að þær fara að fara í kafi í þessu, þá veit maður aldrei hvernig þetta endar, sko. Sigurður Jónsson, björgunarsveitamenn víða land hafa búið sig í dag undir versta veður sem þeir hafa séð áratugum saman. Var þetta virkilega svo slæmt og þetta eins og svona slæmt? Já, þetta mjög slæmt. Það sem sagt, búið að vera ofsaveður eða jafnvel fárviðri og fárviðri í raun og veru sterkasta orð sem við höfum yfir veðurhæð. Og þetta veður sem sagt, búið að vera svona í norðvestandi í dag og það ekki að sjá að þetta haldi áfram. Áfram eitthvað fram á nóttina? Já, og raunum verið fram á morgundaginn líka, sko. Við heyrum kannski betur það og eftir við ætlum að fara fjallum samgöngunar því veðrið hefur valdið mikilli röskun og flugi og í samgöngum almennt þá hefur rafmagn víða farið af norðanlands. Allt flug hefur legið niðri í nánast allan dag og ekkert verið flogið fyrir í fyrsta lagi fyrramálið. Vegum var lokað vísvegar landið. Öllum vegum frá Reykjavík nema Reykjanesbraut var lokað. Og ekki komust íbúar á Vestfjörðu, Vesturlandi eða Norðurlandi heldur langt þar sem öllum helstu vegum var einnig lokað þar. Rafmagnstruflanir eru á stórum hluta landskerfisins á Norðurlandi og rafmagnslaust víða, til dæmis á Hvammstanga og á Sauðarkróki, þar sem reyna á að koma rafmagni á fljótlega en viðbúið að það verið skammtað. Rafmagnslaust einnig í Svarfaðardal og á Tjörnesi. Samkvæmt upplýsing frá RARIK verður ekki hægt að hefja viðgerð á sumum stöðum fyrr en veðrinu slotar. Eins og spáð var, fór veðursins að gæta á höfuðborgarsvæðinum klukkan 3 eins og fréttamaður RÚV kom stað. Nú klukkan 4 og það byrjað að hvessa allverulega hérna út í Gróttu. Hér háflóð klukkan 5 og þá búist við að sjórinn gangi enn frekar á land ásamt jafnvel grjóti og þangi. Sjór farinn að ganga á land við Sæbraut og má fylgjast með því á vefmyndavél á rúv.is. Strætóferðir utan höfuðborgarsvæðisins hafa legið niðri og röskun orðið innanbæjar. Þá hafa skip leitað vars meðal annars við Snæfellsnes og einnig undir Grænuhlíð í Ísafjarðardjúpi. Varskipið Þór vestra en ákveðið var að hafa það til reiðu ef á þyrfti að halda. Við erum að lána hérna bara undir Grænuhlíð, hótel eins og gamla sjómennda kölluð, hótel Grænuhlíð. Hérna fórum menn í var hérna gamla dag, þetta var hérna voru sem flestir þannig Íslandsmiðum. Og það eru nokkur togari í varið þarna núna, eða ekki? Það eru 3 togari hérna núna og einn bátur. Hvernig ástandið? Það bara ágætt, það fer alltaf vel um okkur hérna hótel Grænuhlíð, við erum bara í varið hérna og það mikill vindur en alveg sjólaust hérna. Við sáum myndband frá ykkur þar sem að pusa nú yfir brúna á Þór. Þetta var tekið í nótt, við vorum að sigla hérna norður með Vestfjörðum hérna úti. Það var rutta sjór upp í þundir, það tekið við 8 metra öldu hæð og vindur gostaði upp í 35, það var 40 metra sekundu þegar að vestan út á barðanum. En svo er þetta bara ágætt hérna í djúpinu, sko. Það kolvitlaust veður hérna úti. Já, og hér í stjórnstöð almannavarna við Skógahlíð hafa menn verið að fylgjast með þróun mála í dag og samræma aðgerðir viðbragðsaðila og hjá mér eru fulltrúar ríkislögreglustjóra og Landsbjargar. Já, veður fer vestnandi. Hvað framundan núna í kvöld? Það bara áframhaldið á því sem við búin að sjá í dag, búist við. Spáin að ganga eftir eins og að tala en við erum að sjá það held ég svolítið svona í færri verkefnum að fólk undirbúið. Og hefur nýtt tíma vel hérna til undirbúsum og við bara sæl líka gríðlega vel undirbúnir fyrir þetta veður. Eru einhverjar margar aðgerðir í gangi núna þessa stundina? Ja, það eru nokkra tugir aðgerðir í gangi í Norðurlandi, Suðurlandi, Suðurnesjum og höfuðborgarsvæðinu og hefur bætt aðeins í síðustu 2 klukkstundir. Vitað eitthvað slys á fólki? Ekki enn sem komið en lögreglan Norðurlandi eistafra hafa samband við okkur vegna út af foki í Ólafsfirði. Það eru þakplötur að fjúka af hérna Pálsbergsgötu 1-5, þannig að fólk sem sunna með það hús þar þá hafa vara á sér. Má segja að það séu allar björgunarsveitir landsins í viðbragðsstöðu jafnvel að sinna útköllum þessa stundina? Það allar í viðbragðsstöðu en það eru rétt tæplega 30 björgunarsveitir búin að vera störfum í dag og rétt 300 björgunarmenn og 200 í viðbragðsstöðu í bækistöðum, þannig að við erum með mikið af fólki klárt núna. Munið eftir öðru eins? Já, örugglega. Þetta renn allt saman í þetta. En jú, þetta svona gerst áður. Takk hérlega fyrir þetta. En Hólfríði Dagný Friðjónsdóttir og Vilhjálmur Þór Guðmundsson tökum aður. Já, þau eru á Kjalanesi þar sem vegurinn hefur verið lokaðar í einhverja klukkustundir, er það ekki? Jú,
hér gengur á með hryðjum. Það varla stætt, ég þarf að styðja mig hérna við fréttabílinn og það alls ekkert ferðaveður. En á höfuðborgarsvæðinu í dag var skólum, stofnunum og fyrirtækjum víða lokað fyrir í dag vegna illviðrisins og við skulum sjá hvað áhrif það hafði á íbúa bæjarins. Það beinustuleg heim, þetta að þurfa að ná því ekstra snemma. Setur það daginn úr skorðum? Já, töluvert. Þarf að fara ekstra snemma í vinnuna út af verinu. En það bara kósi hjá börnunum? Já, það verið kósi þar, fundið lagar að teppum og gett eitthvað kósi. Hvað ert þú búin svona snemma á skólanum? Af því. Að koma vont viður? Hvernig leggst það í þig? Bara vel. Hefurðu upplifað svona storm áður? Nei, aldrei. Og heldurðu þetta verður svolítið hræðilegt? Já, mjög hræðilegt. Af hverju? Að því það svona þegar snjóin kemur og ég var á bekknum minn þegar eina vinninn minn var að opna hurðin þá kemur bara ég var mjög hrætt. Ég byrjaði að gráta. Og hvað planið í dag? Það sé ekki bara eitthvað að vera heima, gera eitthvað heima, laga deil og skreyti eða eitthvað. Allar helstu maturverslanir á höfuðborgarsvæðinu skelltu í lás klukkan 5. Fullt var út úr dyrum í mörgum verslunum framan af degi og þar virtist fólk vera að birgja sig upp fyrir komandi óveður. Melabúðin, hverfisverslun Vesturbæjar, var troðfull þegar fréttamann bara garði, en örtröð og veðri var þar tekið með stökustu ró. Við náttúrulega bjuggust við látum og fjöri sem var, bara með góðu starfsfólki og kunnum, viðstafinum og margir nýjir í dag. Margir að koma til svona á börnin sín og er að fara, koma við til að versla og hafa þetta bara, þetta var svona jólalegt, svona þorlagsmessa. Sko, sumir voru að kaupa fyrir 2 daga, jafnvel 3, eldra fólk sérstaklega og já, yngra líka en já, fyrir 2 daga margir hverir. Það margt búið sem að við bjögumst ekki að myndi klárast. Eins og hvað? Brauð, mjólk er langt komin, margt sem er svona í smávöru ýmissi. Minnst allir rólegir, það er engin, ekkit stressi fólki, ekkit til. Þó að sé náttúrulega eitthvað að fara að hversa þá er þetta ekkit. Þetta er bara vetrarlegt og gaman. Já, helstu vegum á Vesturlandi og Vestfjörðum. Var að loka í dag, en veður gæðum var víða misskipt milli landshluta. Austurland hefur sloppið við veðrið í dag og segja má að landshlutin hafi verið í auga stormsins. Hér á Egilsstöðum hefur varla bæst hár á höfði í allan dag. Austfirðingar eru hins vegar kvattir til að nýta kvöldið í að huga að lausum munum, því veðrið byrjar að versna í nótt og skellur á af fullum þunga snemma í fyrramálið. Það kolvitlaust veður hér á Holtavörðuheiðinni sunnanverðri og væntanlega enn verra eftir því sem norðar dregur. Þannig að það að sjálfsögðu ekkert vita að halda á heiðina. En það vekur athygli að hvergi í Norðurárdal er skiltið að merkingar þess efnis að Holtavörðuheiðin sé lokuð eða hún ófær. Við vegamótin að Bröttubrekku voru hins vegar skýr skilaboðum að sú leið væri lokuð. Samkvæmt upplýsingu frá Vegagerðinni var Holtavörðuheiðinni líka lokað með þar til gerðri slá klukkan 10 í morgun en sá útbúnaður hefur annaðhvort verið settur út í kant eða hann hreinlega fokið þangað. Veginum Kjalarnes var lokað klukkan 3:30 en þá var samt ekki orðið verulega hvasst á þeim slóðum. Á Vestfjörðum eru allar helstu leiðir lokaðar og ekki búist við að Steingrímsfjarðarheiðin í Þröskuldar verði opnaðir fyrir en á 5. dag. Sigurður, hvernig endar þetta? Hvernig eru horfurnar fyrir nóttina og morgundag? Já, sko, það er eins og við komum fram og þá er búið vestaveðri á Norðvesturlandi í dag. Síðan í nótt þá verður vestaveðrið á Norðausturlandi og þar er gert ráð fyrir að það verði ofsaveður og, eða jafnvel fárviðri og það verður líka mjög mikil ofankoma. Þetta verður kannski slittaðinni yfir sjó og svo snjór til fjalla þannig að það á eftir að valda miklu vandræðin líka. Aftur á móti, ef við svona förum hringin að á Suðausturlandi hefur verið svona fínasti eða rólegheita veður í dag, en þar að hvessa núna í kvöld og þar verður sko vindur sem að maður hefur bara heil aldrei séð áður sko, þannig að það verður alveg snarbrjálega veður undir Vatnajökli. Maður er að sjá 50 metra já, meðal vind. Já, einmitt. Bara ég, eins og ég segi, kortin sem að líkrunum okkur er að búa til handa okkur, þetta er eitthvað sem við höfum bara ekki séð áður sko.
En það gengur sem sagt hérna vestanvertslandið þá gengur vindur svona hægt og rólega niður þegar líður nóttina en ég að gleyma hérna Austurlandi og Austfjörðum því að vindstrengurinn hann færir síðan austurbóginn og á morgun verður mjög slæmt veður á fyrst á Austurlandi og síðan á Austfjörðum og hérna þannig að þetta alls ekki búið og þetta verður svona það gula viðvörun í gangi vestanvertslandið í raun og veru alla morgundaginn og Það verður ekki fyrir en aðfram á tvimtdag sem að þetta fer loksins ganga niður. Akkurat, við sjáum hérna myndir úr hörpu af Sæbrautinni, en við látum þessu lokið í bili. Þú segir okkur betur frá veðri hér að loknum fréttum. Þá ætlum við að vinda okkar kvæði kross og fara út í heim. Því Sanna Marín, nýr forsætisráðherra Finnlands, yngsti þjóðarleiðtogi heims þessar myndir og yngsti forsætisráðherra Finnlands frá upphafi. Hún fer fyrir fimm flokka ríkisstjórn þar sem konur veita öllum flokkunum forystu. Sanna Marín varaformaður finnska jafnaðarmanna og gegndi embætti samgönguráðherra í ríkisstjórn Antti Rinne. Hann baðst lausnar fyrir viku síðan þegar hann naut ekki lengur traust stjórnarflokksins miðflokksins. Og í dag samþykkti finnska þingið Marín í embætti forsætisráðherra landsins. 99 voru með, 70 á móti og 30 fjarverandi. Marín 34 ára og yngsti forsætisráðherra Finnlands frá upphafi. Og Marín einnig yngsti þjóðarleiðtogi heims þessar mundir. We want Finland to be a country where every child can become anything and everyone can live and grow old safely and happily. We are going to be active in European Union and globally. We want to create stability. Aukunar 34 ára Marín í jafnaðamannaflokknum mynda fjórir aðrir flokkar ríkisstjórn Finnlands. Og þar eru konur allstaðar í forystu. Jafngömul forsætisráðherranum, 34 ára, innanríkisráðherrann Maria Ohisalo í græningum. Menntamálaráðherrann Lee Anderson formaður vinstriflokksins, hún 32 ára. Katri Kulmuni, fjármálaráðherra, einnig 32 ára, formaður miðflokksins. Þá það Anna Maja Henriksson, dómsmálaráðherra, sem fer fyrir sænska þjóðarflokknum en hún 55 ára. Og talandi konur, þá mun þetta vera í fyrsta sinn sem fjórar konur gegna í einu embætti forsætisráðherra Norðurlandanna. Stefan Löfven, forsætisráðherra Svíþjóður, nú eini karlinn í þeim fimmanna hópi. Við höldum okkur við pólitíkina og förum hingað heim því gripið var til stórra orða á Alþingi í dag þegar rætt var aðgerðir stjórnarandstöðunar í gær. Þingmaður var sakaður ómerkilegheit og málflutningur sagður skítlegur. Forseti Alþingi segist gjarnan vilja sýna skemmtilegri mynd af Alþingi en þá sem sást í dag. Stjórnarandstöðu þingmenn yfirgáfu þingsalinn fyrir atkvæði greiðslur í gær, svo ekki var nægur fjöldi í salnum til að hægt væri að greiða atkvæði hvort setja mætti mál og dagskrá þrátt fyrir að frestur væri runnin út. Fjöldi þingmanna í útlöndum á vegum þingsins, þannig að án stjórnarandstöðu þingmanna náðist ekki tilskilin fjöldi til að atkvæði greiðsla mætti fara fram. Þingflokksformin nú í viðræðum hvaða mál komist á dagskrá þingsins fyrir áramót en síðasti þingfundur á að vera á föstudag. Við skulum ekki láta eins og það hafi ekki verið skipulögð aðgerð þegar að 20 eitthvað þingmenn stjórnarandstöðunnar yfirgefa húsið hér í gær þegar atkvæðagreiðsla að hefjast. Það óþarfi að láta eins og þingmenn stjórnarandstöðunnar mæti ekki til starfa hérna þegar að það var alveg eins stjórnarliðar sem að voru ekki hér í þannig að ég held að Forseti Alþingi segir átök sem þessi milli stjórnar og stjórnarandstöðu alvanalega á þessum árstíma. Hann sagðist þó ekki sáttur við að stjórnarandstaðan gengi úr þingsal. Ég ekki sáttur við það af því að það hvílir rík skylda á mönnum að taka þátt í atkvæðagreiðslum, vera viðstadda og taka þátt í atkvæðagreiðslum. Þannig ég vil miklu frekar að stjórnarandstaðan láti þó óna í sín í ljós með öðrum aðferðum en best þykir mér auðvitað við náum að leysa þetta okkar á milli í samskiptum á fundum sem til þess eru haldnir og berum sem minnst á borð ágreining eða orðaskipta þessu tagi upp í þingsalnum og látum þannig alla þjóðina verða vitna því hvernig okkur gengur að vinna saman. Ég vil gjarnan sína skemmtilegri mynda af Alþingi út á við en það. Vopnaður maður skaut 6 manns til bana á biðstofu og sjúkrahús í Tékklandi í morgun. Fólki var allt á biðstofu og bráðamóttöku í borginni Ostrava þegar maðurinn réðst til atlögu. Ekki vitað ástæður árásarinnar. Árásarmaðurinn fannst látinn í bílum 3 tímum síðar. Hann hafði svipt sér lífi. Þrennt slasað eftir árásuna þar af tvennt alvarlega. Nóbelsverðlaun í ýmsum greinum voru afhent við hátíðlegar athafnir í dag. Mótmælt var í Stokkhólmi í dag þegar umdeildur rithöfundur fékk bókmenntaverðlaun Nóbels.
Forseti Eþíópíu tók í dag við friðarverðlaunum Nóbels í Ósló. Þau hlaut hann fyrir friðarumleitanir milli nágrannaríkjanna Eþíópíu og Eritreu og fyrir að stuðla að lýðræðisþróun í heimalandinu. I accept this award on behalf of Ethiopians and Eritreans, especially those who made the ultimate sacrifice in the cause of peace. Í Stokkólmi voru afhent Nóbelsverðlaun í eðlisfræði, efnafræði, lífeðlisfræði, hagfræði og bókmenntum. Bókmenntaverðlaunin hlutu pólski rithöfundurinn Olga Tokarczuk og hinn austurríski Peter Handke. Verðlaun Handke hafa vakið sterk viðbrögð og þeim verið mótmælt. Hann hefur skrifað mikið stríðið á Balkanskaga á 10. áratug síðustu aldar og uppgjöri við það. Hann þykir gera lítið úr voðaverkum leiðtoga Serba, Slobodans Milosevic og Radovans Karadžić. Sá síðarnefndi var dæmdur fyrir þjóðarmorð. Einar, hvað ætlið þið að taka fyrir í Kastljósið? Við ætlum ekki að vera með veðrið í kvöld. Við ætlum eins og vera að sína viðtal sem að Jóhanna Vítis tók í dag við Lísu Al-Hathlul sem best fyrir því að systir hennar Lútsjæn verði frelsuð úr fangelsi í Saudi-Arabíu. Systir hennar Lútsjæn var handtekin fyrir að aka bifreið árið 2014. Hún svona aktivisti í Saudi-Arabíu. Og þá var henni sleppt en 2018 var henni eins og rænt af götu í Dubai og hent í fangelsi og þar hefur hún sætt miklum pyntingum og ennþá í fangelsi og Lísa ætlar að segja sögu systur sinnar í kvöld. Við fylgjumst með því. Takk fyrir. Það Kristjana Arnarsdóttir sem með íþróttafréttir í kvöld en við ætlum að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Í íþróttum í kvöld ræðum við ítarlega við sundmanninn Anton Svein McKee frábæran árangur á EM í Glasgow og stöðu afreks íþróttafólks á Íslandi. Það bara ákveðið peningu sem ég náði að safna mér upp í þessu 2 ára vinnu og endanum mun hann renna út. Og þegar hann horfinn þá hvað þá næst, hvað ég að gera? Spennan magnast á HM í handbolta, Rússland komst fyrst liða í undanúrslit í dag. Og það eru hörkuleikir framundan í áttaliða úrslitum bikarkeppninnar í körfubolta. Þá ætlum við að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Ofsaveður skall á að fullum þunga síðdegis í dag. Öllu flugi var aflýst og vegum lokað. Fárviðri var á heiðum og skip leituðu vars. Samgöngur fór úr skorðum á landinu öllu. Ríkislögreglustjóri virkjaði hættustig almannavarna og rauð viðvörun í gildi fyrir allt Norðurland. Víða varð rafmagnslaust og skólahaldi aflýst. Á annað 100 útköll hafa borist björgunarsveitum. Foreldrar á höfuðborgarsvæðinu sóttu börn sín í fyrrafallinu í dag og örtröð myndaðist í helstu verslunum sem var mörgum lokað fyrr en venjulega. Nýr forsætisráðherra Finnlands yngsti þjóðarleiðtogi heims. Sanna Marin 34 ára og leiðir ríkisstjórn 5 flokka. Þessum fréttatíma að ljúka og komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Við höldum áfram að flytja ykkur nýjustu fréttir af veðrinu á vefnum roof.is og í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við segjum þetta gott að sinni, verið sæl.